بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Ша цхьана ямартло шена дагадеанчу хенахь, ша цхьана зулам дан шена дагадеанчу хенахь, цкъа хьалха ойла ян еза цо. Ша ян лерина хила йолуш йолу ямартло, ша дан лерина хила долуш долу зулам, шен керта хьаьвзича, шен доьзале хьаьвзича, шен йиша-веше хьаьвзича, ша и муха ловр ду, шена и муха хетар ду, цкъа хьалха ойла ян еза цо. ХӀунда ша йина хила йолуш йолу ямартло, нагахь санна кхо цхьана ямартло йинехь, нагахь санна кхо цхьана зулам динехь, шо дала а там бу, пхи шо дала а там бу, 10 шо дала а там бу. Амма цкъа мацца цкъа юьхьанехь а ямартло а, и зулам а юханехь шена чу хьаьвзар долуш ду цунна. Ахь динчу кепара хир болуш бу хьуна бекхам. Ахь дина дика динехь, и дика юха хьаьвзар ду хьуна хьуна. Ахь ямартло йинехь, ахь зулам динехь, и зулам а хьуна юха хьаьвзар ду хьуна. Тахана хьайн цхьана ямартло ян, тахана хьайн цхьана зулам дан хьайгахь ницкъ бар аьлла Ӏеха ма лолахьний, АллахӀ Дела ву хьуна массо а хӀуман тӀехь ницкъ кхочуш верг, АллахӀ Далла гуш ву хьуна хьо, ахь йина ямартло, ахь дина хила долуш долу зулам а АллахӀ Дала юхане хьовзор ду хьуна. АллахӀ Дела нийсо езаш ву иза. АллахӀ Дела зулам дезаш вац. Ша зулам деш вац иза. Зулам а, вай вовшах зулам дар а дезаш вац иза. Зуламхочун бекхам бер болуш ву АллахӀ Дела. Цхьа дийцар ду дуьйцуш. Цхьа Иракъ олуш хила болуш махкахь, Ирак. Цигахь цхьа жижиг духкуш, бежнаш дойуш, жижиг духкуш, мясник олу цунах, иштта стаг хилла-кх. ТӀаккха ша цхьана дийнахь, хӀора деннахь бежнаш хьадалош, и бежнаш дойуш, и жижиг тӀаккха юха базар дӀахьо, и базарахь и жижиг духкуш, иштта денна и болх беш хилла и стаг, чӀогӀа къахьоьгуш стаг хилла иза. Цхьана дийнахь шен некъа тӀехь вогӀуш, урс къаьттина, охьавежа лаьтташ цхьа зуда гина-кх цунна. ЦӀий а йоьхуш, цхьамма урс къаьттина лаьтта охьавежа лаьтташ. ТӀаккха хӀокхо сихонца царна тӀеведда вахана, хӀара-м цуьнан орца вала тӀеведда, тӀаккха цуьнан гӀо дан тӀевахана, хӀокхо цуьнан Ӏоьттина хила долуш долу урс шен куьйга хьадаьккхина хӀокхо, и хьадаьккхина, цуьнан гӀуллакх дан гӀерта, и кӀелхьаръяьккхира, цуьнан цӀий сацо гӀерташ воллуш вай ша, ведда цӀийш виза хӀара. Оцу хьолехь нах тӀеӀиттабелла, машенаш сецна, кхин дерг сецна. Оцу нахана хӀокхо цуьнан урс Ӏоьттина моьттуш, и юьйш верг хӀара ву моьттуш, оцу наха йиттина-йиттина, охьа а виллина, сиха Ӏедал тӀе а кхайкхина, и стаг дӀавигийтина. Цул тӀаьхьа ша иштта цуьнан орца вала гӀерташ ма вара ша, и урс тӀе охьайиллина ма яра ша, судехь массо а агӀор кӀелхьарвала гӀерташ, дош дерг дуьйцуш хӀокхо хилла, делахь вукхара къобалдеш ца хилла иза. ТӀаккха стаг вийна хилча, дуьхьал стаг вий веза аьлла, чӀир оьцуш хилла хӀокхунна. Вуьйш хилла хӀара тӀаккха. Вен веза аьлла кхел йина, юха тӀаьххьара дӀахӀоттийна вен вигчу хенахь. Дика ду, ша велле хӀинца шега цхьаъ дийцийтахьара аша, аьлла-кх цо. Ша цхьа бакъо юьйцур яра шуна, цхьа бакъдерг дуьйцур дара ша шуна. Шен цхьа къайле юьйцур яра ша шуна. Дийцахь аьлла. Берриге ладугӀуш болу со дийцина. Цхьа катар дара шен, цхьа жима, цхьа лодка дара шен. Цхьа хӀун яздинчу махкахь, цхьа хӀун яздинчу меттехь, дехьара нах сехьа бохуш, сехьара нах дехьа бохуш, шен луш йолчу хӀуманах, тӀаккха иштта и болх беш нах дехьа-сехьа бохуш вара ша, иза татолан, иза рикан. Цхьана дийнахь ша иштта шена дехьа ваккха стаг лоьхуш бер дистехь лаьтташ а волуш, цхьа чӀогӀа цхьа хаза зуда, цхьа хаза жима зуда еара ша хин дехьа яккха аьлла. Юха ша и дехьа яккхачу хенахь чӀогӀа хаза еллера шена иза, чӀогӀа хаза яра иза. Ша мичара ю хиъна, мӀена ю хиъна, ваха а вахана, церан дега йийхира ша бах иза. ТӀаккха церан да реза ца хилира, йоӀ ша реза ца хилира. ХӀуъа дичи йоӀ шега яло гӀерташ, цхьана а агӀора яла ца елира шена бах, я ца яийтира шега. ТӀаьххьара ша уьццул къахьегча, шен йоӀ реза елахь, ша йоуьйту хьоьга, элира дас. Йо, тӀаккха тӀаьххьара дош йоӀегахь дара, йоӀ ша реза яц, элира. Эццахь дог диллина, шен чам байна Ӏаш вара ша. Иштта шен и болх беш Ӏаш волуша, шен нах хӀо вара, хӀо бергера, хӀо кхо йисте бохуш, дехьа бохуш Ӏаш волу. И йоӀ кхуьнан цхьа масех шо даьллачу хенахь, шен цхьана берица яра, сол даьлла, шен маре а гӀан, шен бере а хилла, шен киглаьцна карахь бере а долуш, киглаьцна бере а долуш, еана эца риканца яхьа яла гӀерташ, дехьа яккха аьлла, иштта хьаийцира ша. Юха эццахь иблисо чӀогӀа Ӏехийра ша, эца вара тӀаккха са датон юкъе кхаьчча, ша элира бах, шен зина дешийца аьлла. Ямартло ян валла хӀара хӀинца. Ахь вукхо элира: «Ахь хӀун дуьйцу? АллахӀ Дела вац вайн тӀехьуьйсуш. АллахӀ Делах эхь ца хета хьуна. Бусалба вац хьо, Дела цхьаъ винарг вац хьо». ХӀуъа аьлча а ца сецира ша. Ша мел чӀогӀа аьлча а, ша аьлларг дагахь яцара иза. ЧӀогӀа Делах кхоьруш, чӀогӀа оьзда зуда яра иза. Юха ша цуьнан бер хьа а лаьцна, ша хӀара бер хи чу кхуссур ду нагахь санна, ахь шега зина ца дайтахь, элира. Ша яла езаш ю, хьо а вала везаш ву. И берий шен хан тӀекхаьчна дала дезаш ду. АллахӀ Дала хӀора а хан тоьхна дахкийтина ду кху дуьнен чу. Ахь и дехьа, ахь мила вехьа, АллахӀ Дела реза воцу хӀума, Дала хьарам дина хила долуш хӀума дийр долуш ма яц ша, элира зудчо. АллахӀу акбар, ма ийман долуш хилла иза. АллахӀу акбар, ма ийман долуш хилла иза. АллахӀ Дала массо а бусалба зударшна, йоӀаршна, йижаршна иштта дуьззина хаза хила долуш долу ийман, тешам, оьздангалла лойла. Юха ша и бер хи чу таӀийра бах, кога тӀера хьа а лаьцна, Ӏункаре а дерзийна, корта хи чу бахийтира ша. Оцо бах тӀаккха вай Дела вара, и шен бер, и ша хи чу а дахийтина, садукъун леш доллушехь, хӀетте ша бохучун тӀера ма ца елира иза. И бер садукъ делла делира, ша тӀаккха и бер хьадаьккхинчунна и делла дара, и бер ша хи чу кхоьссира. Юха и зуда йийна, и зуда цуьнца и ямартло йина, иза хи чу кхоьссира ша. Йийна. Цул тӀаьхьа шен и катар дохка а доьхкина, цигара ведда вахана, ша гучувалахь аьлла къайлаволуш, хӀокху агӀонгахь, вукху махке, вукху йисте дӀавеана, иштта хӀо меттехь болх беш вара ша. Шена цхьамма хьехам беш хезнера, ахь динчу кепара бекхам бийр бу хьуна. Ахь ямартло йинехь, ямартло юха цкъа мацца а цкъа АллахӀ Дала хьуна бекхам бийр бу хьуна, ямартло юха хьаьвзар ю хьуна олуш. Даиманна дагахь дара шена, хӀинца тӀаккха АллахӀ Дала и бекхам шена юха бийр ма бу, хӀинца тӀаккха АллахӀ Дала шена бекхам бийр ма бу бохуш, ша хӀоккхул шерашкахь лардинера хӀара де. И зуда йийнарг ша вац шуна. Шена Дала хӀетахь и зуда цуьнан бере дина бекхам шена хӀинца хьакхаьчна, баккъала а хӀара зуда йина хила волуш верг ваьлла лелаш ву шуна, и маьрша ву шуна. Иза лахлашний, тахана Делан бекхам шена хьакхаьчна, ша йина хила йолуш йолу ямартло АллахӀ Дала бекхам бина шена, аьлла, иштта цо шен хьал ша вуьйчу даьлчи, АллахӀ Дала шен бекхам, шена бен беш болу бекхам хиъна цунна, и ямартло, и зулам юханехьа шена чу хьаьвзине хиъна цунна. Эццахь дина хила долуш долу зулам 10-15 шо даьллачул тӀаьхьа АллахӀ Дала цуьнан бекхам бина ца моьттучу куьцара хӀаллаквина иза. Вукхара тӀаккха вевина иза. Цундела ахь йина хила йолуш йолу ямартло, ахь дина хила долуш долу зулам, валлахӀи, цкъа мацца а цкъа юха хьаьвзар ду хьуна, варелахьний, хьайн зулам дан дагадеанехь, хьайн ямартло ян дагадеанехь, хьуна дӀахаалахьний, АллахӀ Далла хьо гуш ву хьуна, АллахӀ Далла хьо хезаш ву хьуна, АллахӀ Дала ахь дина хила долуш долу зулам дицдан дуьтур долуш дац хьуна сийлахьчу АллахӀ Дала. Зуламаш дарх Ӏалаш дойла вай, сийлахьчу АллахӀ Дала ямартлонаш ярх Ӏалаш дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.